Kardom, kadokave aphanta. Pini neli puthot Kereng Avarsai along kaningje pen ajahak atum lamthe nangkarju do. Bangso aphuthaksi neli lam thaksi piji. Si neli ning aronglo, ansose neli keklemji aphan neli ning tarunglo. Athe nangtum kadokave neli dak YouTube along lapen Facebook along account lapen Facebook page along pen nanglitum penang an kelang, comment kelong lapen ke ke-share. Lahai pensi nanglitum nangcherap chetu ba nanglitum neli nangkethan asabak ajor do tahai po pu kachematha pen ining aronglo. Lasi kechengsi ke lahenlo, sai ketiki along ajahak atum fertilizer mate han ho-or nanglele pu alam ta do. Lasi labang ke government pensi subsidy ke agriculture department atum pensi pipo. Lasi lahai daksi arju nangpo nang, lake akaprek jongsi direct namdetji pulote lake kenam athai do. Dak Karbi Anglong ta Bokajan, Bokolia, ke Kheroni lahai along ke dopik, lasonsi along kaprek kaprek a-district tebohet, Lanka, Hojai lahai along ta dolang. Lapen isi abang lahenlo, ningkan arjot pen sai chotiki ajahak atum sok tikilo. Laso sok kejor ador longle pu ajahak atum nangpulo. Lasi lahenlo asok ador apalongji pu abang neli pen lamthe kepaklangji abang ke methang asok pulote monit atum asok asang pulote kenamji aphan aning hangpik, kechoji aphan, athe ke dak Karbi Anglong ke mesen pusi kachethan. Lasi labang ke asok jorjedet ra, asok dak methang rice mill non along arong tin along do, jok ma la sang jorong. La sita adon adon non penang atum lason keklem thekdunlo, lason ta mesen. Lapen ke laso along hala phe-e ta kenam nangdo, athe longhong apangreng atum dopik. La isi lo. Kali pulote hala asang langrai pensi klem nangpo. Ajahak ke sang aduk ketok. Pen sang arnu po aduk, ajahak bak him keselam lason a-packaging selamlo pote isi mesen isi ale kelong lata isi lo. Pen puthot neliphan nangkarjuthu dak Karbi Anglong industry klem meme kopi do. Lake aphrang ta neli thanlo, kechengsi ladak kopipi ma ilitum along kelong laso ahormu. Kechengsi non amat ke-ongdung ke rubber henlo. Rubber along ketiki lahai along la ilitum la kechengsi ke hawai chapal la rubber band lo, lahini ke kechengsi lo, athe lahai ke tangka dam ave. Rubber band keselam ke 1 lakh ta damde. Lason thaksi cycle la industry, sorry, kene sandal a-industry kangpu lata lakh 2 lakh 3 pensi dordetji. Lapen det ke balloon keselam. Lasi design ason ason a-balloon keselam, rubber pen lahai selam melo, lahai ke ador, tangka dam ave. Ladak pen danglok non hanso do-olo. Hanso ta anke dak ador ave pusi pulo, lasi hanso ta dak finished product pu abangsi jorong nangpo, dak processing, ginger processing. Ladak abang ke ilitum ason ason kamatha pen melo. Ginger oil pen danglok, pen dak pen pakreng amat, hanso akreng, hanso aduk, hanso a-paste, lason thaksi do-olo. Lapen det ke kelong ason tharmit ta son nangthaklo. Son thaksi arphek ta dopiklo, arphek abang adak pen wa quintal aton ajat lapu jorje ra isi a-design ason ra non modern koson ma lason a-type pen packing pame, pabe pame lason pen sita choklo. Son nangthaksi penang an dak ilitum kelong ahormu. Ahut pen ke Parok Yangphong pu Deithor Lomlam do, Theso do, lasi lahai along ta processing, food processing ason ason selam melo, juice pen danglo, lasi lahai ke koi achu ta neli thanlo, apo, Parok Yangphong apo ta lata medicine pen danglok, ho-or pen danglok, ason ason selam, lata war vedet ta melo. Son thaksi phinu dopik, phinu ta dak chips kejorlo, son thaksi ruipharkong, laso chips ta dolo. Lasi lahai pen danglok ke puthot damthu pulote ilitum dak kopima kelong ahormu. thengpi pen keselam industry ladak ajitum thengpi kejong kelong joike. Lason nangthaksi anke ladak glass factory hak selam lo, quartz arlong dak pen supply pi, quartz pen semar melo. Ilitum ladak thimuchot pulote dak granite industry ta selam melo, athe dak granite do, granite ta building kekim alongsi endet. Lahai pen danglok ahormu kopima langrai nangpo, bamboo dak chek pen keselam ahormu dopik, sona sona paklang, kesoi keret, pendet ke pirthak, therang kethak, ladak ason ason poho ko-an ilitum lak along aprek pensi van nangkok, non emethang atum cheklem klera. Son saksi pini pekok, pe kethak, lahai industry pen dopik lang. Lasi ladak ke ilitum ladak kechengsi ke lahelo, neli ta than-et ke thekthedetlo. Seta keklem ke aphrang kecheng ning lahelo, kechengsi ke dak ilitum along kopilo kenangnei. Kenangnei lapen dak ilitum availability, raw materials availability kopilo dak. Dak longlok pen along aprek pen vanve pen dak laso selam imesen. Lasi kechengsi ke lahini si survey nangpo, lapen ladak labour nang-o-e. Emethang atum beta dak atum donrap, hem isi lason cherap pen unchi lahai do nangpo. Lalo pulote penang an ale aphan ta longpo, lapen ador ta emethang si chithik longpo. Lasi labang ke neli lapu thipik the seta, athe ladak koso adim ma kopima kelong kejoi, lake hala nanglitum methang methang achin, lake isi isi neli ke than-et un-edetpo, lasi lahenlo kelang nangji ke, lalo pulote anke puthot langthupo market, lahelo mo pen neli pulo, market kopima, kechengsi lapen dak raw materials availability, lake pen ke skill la bala expert, latum abang ke lake longji lake nahok pen, lasi lalo. Lapen isi lalo, puthot isi angdeng damthulonang, neli la ene Karbi language teacher along kechemanji aphan kopilo kenangji pu. Lasi laso along abang ke lahenlo, kechengsi ke kethanji primary, lower primary pulote lake 10+2 nangpo, minimum 45%. Lake academic qualification lo. ME school pen high school pulote lake minimum graduate nangpo. Higher secondary pen angdeng pulote post graduate nangpo. Laso along LP school pulote DLEd nangpo. Lapen upper ME, upper LP mate ME school la along ta DLEd ta chogi. Seta high school along abang ke B.Ed nangvekpo. Lapuson athaksi higher secondary aphan seta lason nangpo. Pen kethom abang ke Karbi as course abang nangpo. Ladak kechengsi LP school pulote Karbi certificate course nangpo, recognized university pen non, Dibrugarh University pen Assam University kepi do. Laso aphi ta pen abang ke ME school along pulote lake diploma nangpo, high school along pulote degree nangpo, Karbi certificate course lalo. Lahai along pensi Karbi klemvekji pulote lahenlo. Pen puthot isi nang-arjudo thulang, Karbi MA kechengji alam. Lasi lata chengdappo, dak Karbi Center for Studies in Karbi Language and Culture pulo, ladak Dibrugarh University under lo. Non Dibrugarh University pen Karbi Anglong Autonomous Council abang isi MOU chetokpo, lasi la non file process bomlo, lake non ilitum kachiribom CEM kehai Tuliram Ronghang alangli penta chedon pamelo, hukum pi-etlo, lasi laso abang non process po, lasi degree ba master degree ta dopo, lapen anparta research ta klem mepo. Lahenlo. Lasi pini karju kethak along pini la-ansi ingtonkoklo, puthot neli vangthuji, la na dak penang karju kethak laso dothulang neli vangthuji, athe pini video ding-o pupusi la-an ingtonkoklo. Kardom.